Hola, ¿qué tal amigos? Hoy les traigo este nuevo video para mostrarle y compartir con ustedes esta nueva experiencia que el día de hoy me acaba de pasar. Bueno, este carro me lo trajeron el día de hoy. Esto es un 2003 Nissan Altima, 4 cilindros. Resulta que a mí me lo trajeron porque el carro no encendía, no sabían cuál es el problema. Y hoy yo quiero compartir esto con ustedes. Quiero mostrarle eh, qué es lo que está causando el problema de que nuestro carro no encienda o este carro no encienda. Yo le voy a dar un encendido rápido para que ustedes vean, o más bien voy a tratar de encender. No enciende, solamente hace que va a arrancar, pero no enciende. No, nada. Bueno, el problema es el siguiente. El problema de este carro es este que está aquí. Ese es el sensor del el cam sensor. Ese es el sensor que no le permite al carro encender. Y hoy vamos a cambiar eso. Vamos a reemplazar y vamos a ver qué tal. Eso es, eso es fácil y rápido de reemplazar. Solamente tenemos que usar un pequeño cubo 10. Yo en este caso ya tengo el mío aquí. Vamos a ver qué tan rápido podemos cambiarlo. La cosa es que está un poquito estrecho el espacio, pero vamos a hacer lo siguiente. Vamos a quitar ese que está aquí, o sea, ese y este que está aquí, para tener mayor espacio. Recuerden que esta manga que está aquí va conectada aquí adentro, como tengan precaución al quitarlo, ok. Si vamos a quitar esto que está aquí, vamos a quitarla con precaución. Perfecto. Vamos a ver si tenemos espacio. Creo que tenemos espacio necesario aquí. Bien. Ok. Vamos a quitar nuestro. Y vamos a reemplazarlo. Vamos a reemplazarlo. ¿Vieron qué fácil es? Fácil, sencillo, no se tarda ni 10 minutos, ni 5 minutos. Este video yo lo comparto con ustedes también para que ustedes puedan hacer sus trabajos por ustedes mismos. Y no tengan que pagar porque por este trabajo fácilmente le iba a costar un buen billete. Al que iba a hacerle tu trabajo, le iba a cobrar un billete, y pues yo, como conozco a la persona, pues no le voy a cobrar mucho.
Ok. Perfecto. Bien. Vamos a conectarlo. Vamos a conectar todo como se debe. Vamos a conectar esto que está aquí adentro. Ok. Como pueden ver, lo cambié en menos de 10 minutos, aproximadamente 5 6 minutos. Ok, vamos a ver si enciende. Ay, se me descargó el teléfono. Vamos. Eso. Y ahí está. Nuestro problema se ha solucionado. Si su carro no enciende, no solamente hace crank, intenta encender pero no enciende, su problema es uno de sus problemas puede ser este. Bueno, muchas gracias por ver este video. Hasta la próxima.